Hai YouTubers! Ada banyak sekali tempat misterius di belahan dunia ini, mulai dari yang mengandung nilai sejarah, legenda, cerita rakyat, maupun mitos. Namun ada tempat misterius di dunia ini yang diyakini sebagai persembunyian makhluk dan benda yang terdapat dalam kitab suci. Berikut daftar tempat misterius yang diyakini sebagai persembunyian makhluk dan benda dalam kitab suci. Pegunungan Kaukasus. Sejarah dan kisah dalam kitab suci mengungkap jika celah Darial yang terletak di pegunungan Kaukasus menjadi lokasi Yajuj dan Majuj dikurung. Hal ini disampaikan oleh seorang ilmuwan sekaligus sejarawan Islam yang melakukan ekspedisi dan penelusuran ke celah Darial di pegunungan Kaukasus. Di tahun 2019 lalu bersama ilmuwan lainnya, sang ilmuwan tersebut menuju lokasi yang diduga kuat sebagai dinding Yajuj dan Majuj. Seperti yang diketahui, jika Yajuj dan Majuj adalah dua kelompok yang dikurung dalam sebuah dinding besi yang dibuat oleh Raja Zulkarnain. Tidak sedikit yang meyakini jika Darial Gorge atau celah Darial adalah lokasi dinding yang membentang yang mengurung Yajuj Majuj hingga hari kiamat. Dari penelusuran yang dilakukan oleh para ilmuwan mengungkapkan jika dinding yang terbentuk deretan bebatuan berwarna kuning ini diduga kuat adalah dinding penghalang Yajuj Majuj. Menurut catatan sejarah dan isi dari kitab suci, dinding yang terbuat dari balok besi ini berdiri kokoh di celah Darial dan digunakan untuk memenjarakan Yajuj Majuj. Para ilmuwan menjelaskan di mega proyek ini dikerjakan tidaklah dengan waktu singkat. Menurut mereka, Raja Zulkarnain saat itu melibatkan ribuan orang hingga dinding penghalang Yajuj Majuj berdiri kokoh. Selain itu, para ilmuwan juga menjelaskan jika sumber daya alam ini berasal dari penambangan logam, besi, dan tembaga yang dilakukan secara besar-besaran di sepanjang celah Darial pegunungan Kaukasus. Saat itu biji besi tersebut diolah menjadi balok-balok besar dan digunakan untuk membuat dinding Yajuj Majuj setinggi 100 meter. Teori dari para ilmuwan ini didukung oleh sebuah jurnal yang diterbitkan oleh Arkeologi Georgia yang mengungkap jika pertambangan dan pengolahan logam di wilayah selatan terjadi 3000 sebelum Masehi. Hanya saja, pendapat dari para ilmuwan ini dibantah oleh beberapa ahli tafsir yang menyebut kalau lokasi dinding Yajuj Majuj belum ditemukan dan tidak terlihat secara kasat mata. Sokotra dan Khurasan. Dalam berbagai ajaran disebutkan jika Dajjal adalah sosok makhluk yang sangat mengerikan. Dikatakan jika sosok ini akan muncul saat menjelang datangnya hari kiamat. Beberapa kajian hingga petunjuk dari hadits menyatakan jika ciri dugaan lokasi keberadaan sosok Dajjal banyak diteorikan banyak orang. Salah satu lokasi keberadaan sosok Dajjal sendiri diteorikan berada di sebuah pulau bernama Sokotra. Pulau Sokotra sendiri adalah sebuah pulau yang menjadi bagian dari wilayah Yaman yang terletak sekitar 241 km dari Somalia dan 354 km dari daratan Yaman. Konon, pulau ini disebut tanah ajaib karena bisa menyembuhkan orang Romawi dan Yunani pada masa peperangan. Dalam penyebutannya, tempat ini memiliki cukup banyak julukan mulai dari Pulau Alien, Pulau Neraka, Pulau Persembunyian dari sosok Dajjal. Menurut laporan, pulau dengan julukan Galapagos of Arabia ini menjadi tempat yang cukup tertutup dan jarang dikunjungi oleh para wisatawan. Alasannya adalah akses jalan menuju lokasi pulau ini yang sangat sulit untuk dilalui, namun justru keterasingan inilah yang menyebabkan semua jenis endemik hadir di Pulau Sokotra. Tercatat jika ada cukup banyak hewan dan tumbuhan endemik termasuk salah satunya pohon darah naga. Seiring perkembangannya muncul banyak teori yang menyatakan bahwa pulau ini sebagai tempat Dajjal dikurung. Pendapat ini muncul dengan keanehan alam yang ada di pulau tersebut dan tidak bisa ditemukan di pulau-pulau lainnya di seluruh dunia. Tidak hanya itu, teori ini juga didukung dengan adanya pandangan yang menyebutkan jika Dajjal dikurung di sebuah pulau di Laut Yaman. Selanjutnya ada juga sebuah teori yang mengatakan jika sosok Dajjal berada di sebuah tempat bernama Khurasan, di mana Khurasan sendiri adalah sebuah wilayah luas di sebelah timur Jazirah Arab yang menjadi salah satu nama di provinsi timur Iran. Dalam bahasa Persia sendiri, Khurasan memiliki arti tanah matahari terbit. Meski begitu, pulau ini juga disebut nama persis dengan Pulau Sokotra, yang diduga sebagai tempat persembunyian dari sosok Dajjal. Hal ini diperkuat dengan salah satu hadis dalam agama Islam yang menyatakan bahwa Dajjal akan keluar di wilayah timur bernama Khurasan. Menurut laporan, jejak peradaban manusia di Khurasan sudah ada sejak ribuan tahun sebelum Masehi.
Ini terjadi saat Khurasan berada di bawah kekuasaan Ahmenid Persia dan menjadikan wilayah ini sebagai primadona dan banyak diperebutkan. Tembok raksasa Zulkarnain. Kisah misteri dari tembok besi raksasa yang dibuat oleh Raja Zulkarnain tidak lepas dari keberingasan dari dua kelompok, yakni Ya'juj dan Ma'juj, yang merupakan satu kaum perusak planet bumi. Menurut laporan, tembok penghalang ini berada di antara dua gunung dan dibangun oleh seorang raja yang saleh, yakni Raja Zulkarnain. Dari kisah yang ada dikatakan bahwa Zulkarnain saat itu sedang mengembara dengan jarak yang sangat jauh. Dalam perjalanannya itu ia melakukan 3 ekspedisi penting, yaitu ke bumi belahan barat, bumi belahan timur, hingga ke wilayah pegunungan. Dalam perjalanannya Zulkarnain diberi hak oleh Allah SWT untuk bisa menghukum kaum yang ingkar atau melanggar perintahnya. Selain itu, ia juga membangun sebuah tembok besi untuk melindungi rakyat di suatu negeri dari kekejaman dua kaum, yakni Ya'juj dan Ma'juj. Dalam sebuah surah disebutkan bahwa ketika Zulkarnain sampai di antara dua gunung, ia pun mendapati suatu kaum yang hampir tidak mengerti pembicaraannya. Kemudian kaum tersebut menyampaikan tentang hukum kaum Ya'juj dan Ma'juj yang membuat kerusakan di muka bumi. Mereka pun meminta Raja Zulkarnain untuk membuat dinding yang dapat menghalangi mereka dari kekejaman dua kaum tersebut. Tidak hanya itu, Ya'juj dan Ma'juj juga disebutkan dalam Al-Quran jika kehadiran mereka merupakan salah satu dari 10 tanda besar hari kiamat. Saat ini, Ya'juj dan Ma'juj dikurung dalam sebuah tembok besi yang sangat besar. Dijelaskan pula jika Ya'juj dan Ma'juj merupakan makhluk yang Allah SWT ciptakan dari keturunan Nabi Adam. Terkait ciri-ciri Ya'juj dan Ma'juj sangat sulit untuk dijelaskan dan masih menjadi misteri. Selain itu, keberadaan tembok besi yang dibuat oleh Raja Zulkarnain hingga kini juga masih belum diketahui di mana letaknya. Namun tidak sedikit yang mempercayai jika tembok besar Cina merupakan penghalang Ya'juj dan Ma'juj. Dalam sebuah buku dikatakan jika tembok besar China merupakan bangunan yang dibangun oleh Raja Zulkarnain. Namun jika melihat ciri fisiknya, terdapat perbedaan antara yang dijelaskan dari dalam buku dengan yang ada dalam Al-Quran. Tembok besar China sendiri terbuat dari susunan batu, sedangkan tembok buatan Zulkarnain dari besi yang dicampur dengan tembaga. Hal ini tergambar pada sebuah surat dalam Al-Quran di mana Raja Zulkarnain meminta potongan-potongan besi, sehingga bila besi itu telah sama rata dengan kedua atau puncak gunung, akan ditiuplah api agar besi tersebut panas. Lalu ia akan menuangkan tembaga yang mendidih ke atas besi-besi panas tersebut. Di ayat-ayat selanjutnya tergambar bahwa bangsa Ya'juj dan Ma'juj tidak bisa menaiki tembok tersebut, bahkan untuk sekedar melubaginya, kecuali bila janji Allah SWT sudah tiba, yaitu hari kiamat. Lokasi harta karun Nabi Sulaiman. King Solomon atau Raja Salomo yang juga dikenal sebagai Nabi Sulaiman alaihissalam memerintah 965 sebelum Masehi dan 925 sebelum Masehi, terkenal karena 3 hal, yakni kebijaksanaan, kekuasaan, dan kekayaan yang sangat berlimpah. Putra Daud ini dideskripsikan sebagai orang paling kaya pada zaman kuno. Legenda menyebutnya salah satu bentuk kekayaan yang dimiliki Nabi Sulaiman atau King Solomon adalah istana indah dibangun oleh pasukan manusia, jin, dan para binatang. Konon dinding istana ini terbuat dari batu pualam, tiang, dan pintunya dari emas dan tembaga. Atapnya dari perak, hiasan, dan ukirannya dari mutiara, intan juga berlian, serta pasir yang berada di taman ditaburi dengan mutiara. Kekayaan luar biasa Nabi Sulaiman alaihissalam membuat banyak orang yakin bahwa masih ada harta karun yang disembunyikan. Dikatakan jika ada 3 petunjuk untuk mengetahui di mana keberadaan harta karun Nabi Sulaiman, yakni tabut perjanjian, cincin penguasa dunia, dan tambang harta. Tabut perjanjian atau Ark of the Covenant menjadi salah satu artefak paling dicari pada masa Nabi Sulaiman alaihissalam. Menurut laporan, tabut ini berupa sebuah kotak kayu berisi 2 loh batu bertuliskan 10 perintah Tuhan yang didapat Nabi Musa alaihissalam di Gunung Sinai. Seorang profesor dari Universitas St. Andrew mengklaim berhasil menerjemahkan sebuah teks berbahasa Ibrani bernama Treatise of the Vessels atau Risalah Kapal. Berdasarkan teks itu, sang profesor mengklaim kalau kuil Solomon, tempat penyimpanan harta karun, kemungkinan tersebar di wilayah Timur Tengah. Selanjutnya ada cincin penguasa dunia yang menurut legenda dimiliki oleh Nabi Sulaiman alaihissalam. Dikatakan jika cincin milik Raja Solomon ini sangat berharga yang juga memiliki kekuatan magis, yaitu bisa mengendalikan roh dan setan di seluruh dunia. Banyak yang yakin jika benda itu bisa menjaga dan memberi perlindungan kepada pemakainya. Saat ini keberadaan cincin berharga itu masih menjadi misteri besar dunia.
Konon, cincin ini dimakamkan di sisi jenazah Nabi Sulaiman alaihissalam yang tidak diketahui di mana makamnya. Ada berita dari zaman ke zaman yang menyebutkan jika atau barang siapa yang berhasil menemukan cincin tersebut maka ia akan jadi penguasa dunia. Selanjutnya ada tambang emas yang diyakini dimiliki oleh Raja Solomon atau Nabi Sulaiman. Kabar tersebut pertama kali diperluas pada abad ke-19 oleh seorang penulis yang bertepatan dengan boomingnya penemuan arkeologi berupa situs-situs kuno di Timur Tengah dan Afrika. Kemudian hal ini diperjelas dengan temuan yang berhasil didapatkan oleh seorang rabi sekaligus arkeolog asal Amerika. Dirinya mengumumkan bahwa ia telah berada di tambang Sulaiman di Great Rift Valley, dekat perbatasan modern antara Israel dan Yordania. Namun tambang-tambang ini tidak dipenuhi oleh emas, melainkan biji tembaga yang menurut sang arkeolog adalah sumber kekayaan dari Nabi Sulaiman. Gunung Ararat. Belum lama ini, para peneliti dari seluruh dunia melakukan penggalian di Gunung Ararat, Turki. Diyakini terdapat sisa-sisa dari bahtera Nabi Nuh alaihissalam. Untuk mencari bahtera yang diceritakan dalam Taurat, Alkitab, dan Al-Quran itu, para peneliti membentuk sebuah tim. Menurut laporan, sampel yang mereka digali di pegunungan ini meliput fragmen tanah dan batuan, kemudian dikirim ke laboratorium untuk diperiksa. Dikatakan jika sisa-sisa ini pertama kali ditemukan oleh seorang insinyur peta tahun 1959 selama penerbangan untuk memetakan wilayah timur Anatolia. Dalam Al-Quran disebutkan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala memberitahu Nabi Nuh alaihissalam tentang banjir yang akan datang yang akan melanda seluruh planet bumi untuk menyelamatkannya dan semua orang yang bersamanya di dalam bahteranya. Mendapati peringatan tersebut, Nabi Nuh alaihissalam pun kemudian melanjutkan untuk membangun kapalnya, di mana ia menyimpan anggota keluarganya bersama dengan semua hewan di dalamnya. Salah seorang peneliti mengatakan jika Gunung Ararat adalah gunung yang terkenal di dunia berkat fitur geologis dan geomorfologisnya, serta menurut keyakinan bahwa itu adalah rumah bagi bahtera Nuh. Dirinya menambahkan jika itu adalah salah satu universitas yang paling lengkap untuk pencarian bahtera Nuh di Gunung Ararat. Oleh karena itu, mereka pun membentuk kelompok kerja akademisi dari universitas dan memeriksa struktur alam antara desa Tel Shekar dan Uzainili, yaitu formasi menyerupai siluet bahtera Nuh. Dikatakan jika bahtera Nuh membangkitkan minat global akan penelitian. Karena sebagian besar sumber mengatakan kalau lokasi bahtera Nuh berada di Gunung Ararat dan sekitarnya, daerah ini memiliki potensi sangat besar untuk wisata religi. Tahun 2008 silam, sekelompok peneliti dari Hong Kong pergi ke Gunung Ararat dan mereka berhasil menemukan sebuah gua dengan beberapa kayu yang mereka klaim berasal dari bahtera Nuh. Meski begitu, dalam diketahui secara pasti apakah benar kayu tersebut merupakan bagian dari bahtera Nuh.